balay. Ay, ordinary. Ano ako ng pasyente. Oy, kayo. Okay. Otro, otro, ah. Nag-ano la ako yana niya, eh, yung nagmo-monitor ako ng pasyente. Kumusta na iya? Kumusta na ikaw yana? Ako, kami nagpapakian. Ako, baga, kamatuoran, baga, tak pamati. Kun ayaw ako papakita pamati, baga, diri pa gud mauta. Okay, okay la, ano ka naman ha, Arjo? Ipa-check up? Kun asya ito, ma'am, dako gud ito nga bulig ha akon, komo diri ako ginaabat nga may makakabulig ha akon. Kay maaram ka man nga, ito sa kaadlaw, pag-usa na. Pag-usa na, di masyado nakakatumar ito mga medisina para ta kinaabat, so, di, kakurian. Pero kun ito nga imo siring, nabubuligan mo ako para nga ako ipa-check up ha RHU niya ako. Dako ito nga mabubulig para mawasan ko lang ito akon sakit para mahibaroan ko nga matagan it tama nga description ito medisina. Ano man, ano kita nga oras makadto yana nga nag-upod ka ikaw, RHU, para ka matagan hin medisina ito naton mga nurse didto para pagbayad imo lawas. Kay kun ano iton, ha akon, bisan gad ano nga oras, kay karuyag ko, as, ano, mas madapit nga may madara ngadto ha RHU para ako ma-check up, mas madali nga mahibaroan kun ano iton akon sakit, ngan matagan ako tama nga prescription hiton gamot ngan maupay gihapon ngan mahuwasan ako. Kun ano nga oras nga available, available na ako kun ano schedule nga imo sisiring ha akon. Sige, ma'am. Makadto kami yana nga oras, sige, ano ko na akong pasyente para dako nga bulig ito nga mga nurse namon ha RHU. Ambulance. Sige, ma'am, damo nga salamat. Ngan paghinay na lang yung paglakat ko. Damo pa rin ito na. Ito na, ito na, ito na. Okay, thank you. So, adi na kuan, epektibong pakikipagkomunikasyon.